Sebuah pohon besar tumbang menimpa rumah milik Buloh, warga Dusun Desa Kepel, Kecamatan Cisaga, Kabupaten Ciamis, Jawa Barat. Pohon jenis albasia ini tumbang pada Jumat sore kemarin saat hujan disertai angin kencang melanda wilayah tersebut. Beruntung, saat peristiwa terjadi, kondisi rumah dalam keadaan kosong. Sehingga, kejadian tersebut tidak menimbulkan korban jiwa maupun luka-luka. Kemarin waktu hujan itu sore hari ya 4:30 lah. Jadi hujan disertai dengan angin kencang, angin ribut. Dan juga waktu itu di rumah Pak sampai adzan 2 kali ya itu tidak mau keluar. Tiba-tiba setelah reda hujan ya orang-orang pada ribut, banyak yang tertimpa pohon rumahnya Pak. Dari pemerintah desa yang sudah saya tahu sudah melaporkan Pak ke tingkat kabupaten. Bahkan tadi katanya sudah ada Ibu Camat berkunjung ke sini tim kecamatan, dan mungkin tinggal menunggu realisasi dari tingkat kabupaten Pak. Warga setempat akan melakukan gerakan gotong royong untuk mengevakuasi pohon besar yang tumbang menimpa rumah tersebut. Dalam kejadian ini, korban ditaksir mengalami kerugian hingga jutaan rupiah.